вуч сувар я? Мадин вачини къали жиги чӀала югъ я. Зунни къума куь сувариз. Ша, ша, чун шадни атана. Аферин, балаяр, куьне дуьз лугьузва. Чна гьар йисан 21 лагьай февраль лезги чӀалан югъ, сувар хьиз кьиле тухузва. Исятда за квез «Лезги чӀал» шиир кӀелда. Зи хайи чӀал я лезги чӀал, дувул фенвай дегьнедиз, за хуьда ам тийиз усал, мусурмандин Мекке хьиз. За зи чӀалал дамахзава, ам виридалай багьа я, гьамга яд хьиз авахьзавай, ам ширин я, михьи я. Аялар, чун Дагъустанда яшамиш жезва. Дагъустанда гьар жуьредин миллетрин халкьар ава, амма гьар са халкьдиз, гьар са миллетдиз вичин чӀал, чпин адетар, чпин милаимвал ава. Чи чӀал, аялар, чун гьи чӀалал рахазва, чи бубаяр, дидеяр? Аялар, лезги чӀал, лезги чӀал им чи дидейрин, бубайрин чӀал я. Лезги чӀал чи девлет я, лезги чӀал чи дамах я. Эгер куьне лезги чӀалал рахан тийиз, чӀал рикӀелай элягъна хьайитӀа, къведай несилдиз чаз гудай затӀ амукьдач. Гьавиляй чун хизанда, мукьва-кьилийрихъ галаз, дустарихъ галаз рахана кӀанда жуван дидедин чӀал, лезги чӀалал. Гила квез чи аялри лезги шиирар ва мисалар кӀелда. Хуьда за вун, зи хайи чӀал, хуьда за вун акар хьиз, чи дидейрин рикӀе авай хилер хьиз, хуьда за вун. Багьа са затӀ хьиз, шадвилин гъиле кьадай тараф хьиз. АватӀани гьар са хизан патарал, агудзава ваз на чи руьгь, лезги чӀал. Хуьзва вун манидалди рикӀел хьиз, са вун вичин къужахда авай гъетер хьиз. Ван аваз хьуй чи дагъларин рекьера, аялрини чӀехибуруни рикӀера, лезгинкадин макьам галаз чи гафар, бахтлу хьурай гьар са югъ, лезгияр. Эй, къадим тир зи лезги чӀал, вири халкьар гьейран я вал, рагъ я вун, нур вегьезвай чал, уьмуьрдин гатфар, лезги чӀал. Къачунва зи дамах меци, лезги чӀалал гаф я ци, авач сад валай верцӀи, бахтунин лувар, лезги чӀал. Лезги гафар руьгьдин девлет, чӀалаз халкьар ая гьуьрмет, абадин туш чӀалан къимет, рикӀин шагь тамар, лезги чӀал. Зи лезги чӀал, играми зи лезги чӀалан аламатар чӀехи я, ша гад куь ада къуллугъ, ам сурар хьиз чими я, ада ахьтин гьунар ава, кьукьушрахъ цӀурурдай, гафар хьтин турар ава, шумуд тарих чӀугурдай. Хайи ватан, масан чилин къизилдилай, заз зи чилин къуьнер кӀанда, саф булахда авахьзавай чирчир хуш ванер кӀанда. Дидеди зи хайи чӀал гуьлуьшан, ада мана дерин, за дуьньядивай дидедин чӀал ширин я. Лезги чӀалаз гьуьрмет ая, чӀалакай хуш суьгьбет ая, чидайдаз туьгьмет ая, чӀал кӀанидан буржи я им. Къуй булах хьиз авахьлай чӀал, квачиз вилик чӀулав я кьал, лезги чӀалан илим я им, гьейран хьурай акул кас вал. За зи чӀалал дамахзава, ам вирида багьа я, гьамга яд хьиз булахда ширин я, ам михьи я. Зун лезги я, Шалбуздагъдин шим я зун. Зун лезги я, агъсакъалрин ким я зун. Зун лезги я, Шарвилидин хтул я. Зун лезги я, къагьриманрин птул я. Зун лезги я, дерин фикир авай руш. Зун лезги я, садакайни кичӀе туш. Хайи чӀал инсандин къуват я. ЧӀал инсандин дамах я. Дидед чӀал кӀан хьухь, жуван чӀал усалай вил. Хайи чӀал хуьн кьегьалвал я. Гьуьрметлу тир аялар, гьуьрметлу балаяр! Чна мад сеферда эверзава, рахадайла жуван дидедин чӀалал, лезги чӀалал рахух, жуван дидедин чӀал рикӀелай илямир. Мад сеферда лугьузва, лезги чӀал чи дамах я, лезги чӀал чи берекат я, лезги чӀал чи девлет я. Эгер куьн рахун тавуртӀа, чи лезги чӀал квахьда, чаз лезги чӀал амукьдач. Гьавиляй рахух дидедин чӀал лезги чӀалал. Авайди са вун я заз, чан диде, Аллагьди сагъ чан гуй ваз, чан диде.